Okay, we come to Happy Hour Cheesecake Factory. By the way, Merry Christmas, Christmas Eve, right? That's right. Merry Christmas Christmas, Merry Christmas Eve. Eve. Happy holidays. Happy holiday. To all those who celebrate Okay, there you go to see me. Can you see? Hanukkah or Kwanzaa. Whatever you Merry celebrate. Christmas, Christmas Eve. Let's go to Happy Hour Yeah. Cheesecake. Can you see the cheesecake? Let's go. Ding, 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 ding. Let's go. You gotta make your own music because they're copyrighted to try to use somebody else. I'm gonna beatbox for you. Alright, let's go. มาทุกคน Merry Christmas เด้อ and มากินHappy Hour Cheesecake Factory Cheesecake Factory มา come on go. Let's go very cold now ไลน์พี่น้องเลย now ไลน์ okay this one we get in oh another door this door oh okay alright okay and there's a lot of people here oh my god cheesecake factory okay cheesecake thank you oh okay this here right here okay that's nice All right. wow Nice finally and comfy, yeah finally Kind of got a little bit of privacy right here. finally okay everyone finally here cheesecake factory Merry Christmas มาเดินมากินข้าวจ้ะ okay first what they got cheesecake factory okay right here cheesecake factory I'm gonna drink beer. Well, they got sparkling. And some bubbly. hi finish คนหลายๆนะพี่น้องเลย Crispy shrimp tossed with spicy oh yeah aioli. Crispy shrimp tossed with spicy aioli. thank you thank you I guess it's Stella. cheers Cheers. yep Merry Christmas guys cheers everyone coffee กินกาแฟต้องมือหนึ่งต้องหนึ่งจอกมาเด้อ Merry Christmas Fettuccine Alfredo. thank you Yeah, with the miso salmon. yeah miso salmon they have vegetable coming come on that's celebration All right.
right. Celebration. Now, Cheers. it's official. Yep. Why? To the best To the lady best. in the world Right? Uh-huh. that is in my life. Oh. So, okay. Cheesecake Factory on Christmas Eve. Yep. Yes. You hear the Yes, music yes, so y'all. nice, huh? Hear the music. Yep. Perfect, right? เชื่อพี่น้องเลยมาเด้ออันนี้ไวๆเคนโดแจ็คสันเซอร์นี่เก่าอ้าวเขาเก่าเอาไปมาควบไม้เก่าเอาไปมาใหญ่หลายสูงขั้นพกเอาเป็นครึ่งหนึ่งเก่าเอากินได้จะไวพี่น้องเลยมาเด้อเอาเชี่ยยกตั้งจงตั้งแก้วทุกคนสุขภาพเข้มแข็งขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญให้จิ้มให้ขายให้สุขให้สองให้หลับให้ด้วยมาเด้อToday was like 50, almost 60 degrees. Yeah, the today. weather is warm. I feel like I don't have to wear no jacket in the house at all. Wow. Yeah. The bread's coming. Cheese, butter, and the bread. Okay, let's dig in. All right. Yep. Starters. Yep. Oh, look. Oh, hot. That's Can you good. like cut for me now? Mm-hmm. Oh, thank you. Yes. Oh, this is mine. Okay, No yeah. vegetable. It's you. This one mine. This one that is mine. Yeah. No vegetable in. They fancy. Oh my God. No vegetable. I didn't know they was fancy. You say some vegetable. You say peas, right? Yeah, and that's all. That's it. I thought it was gonna be. Oh my God. That's funny. That's a corn. Corn, yes. That's a mashed potatoes, brown rice. and some, yep. Okay, everyone. Let's Look, eat. order you some side. โอเคมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องเลยอันนี้มันข้าว brown rice. Oh my God, no vegetable. I need vegetable. Good. Okay. Mm-hmm. But no vegetable. Creamy. They got salt and pepper on here. My goodness. No vegetable at all. ไม่มีผักเลยพี่น้องเลย You want salt? Or you No, good? good. I'm good. ปลาแซลมอนแล้วก็เข่ากล้องประมาณ$18ออเดอร์ตัวนี้ประมาณ$18พี่น้องเลยเอา Merry Christmas Salmon Merry Christmas Happy New Year guys มาเด้อทุกคนอายุแข็งแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยร่ำรวยมาเด้อกินข้าวน้ำกันมาแซ่บหลายว้าวแซ่บหลาย Cheers. Yuk, you know guys. Salam salong Christmas in America. ยกตอนรับปีใหม่ แซ่บ vegetable, spinach, broccoli,
เป็นบรอกเวย์กินข้าวต้องมีผักคันบ่มีผักกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยต้องมีผักต้องมีผักขี้กินผักพี่น้องข้าวแล้วก็ข้าวกล่องแล้วก็ซ้ำก็ผักเท่านั้นแหละเขาต้องการกินพวกอาหารย่อยที่น้องว่ายถ้ากินข้าวก็ต้องกินว่ายแต่อาหารย่อยเป็นจริงให้เมาให้อีหยังแต่บางอาหารย่อยสุขภาพแข็งแรงแล้วกินว่ายพี่น้องทุกคนคือแบบเมืองเราสิ่งนี้คือกันเอ๊ะมาเด้อแซ่บบ่แซ่บหลายเนี่ยแซ่บหลายโอเคปลาดำซับนี่เด็ดปลาดำซับอาหารแซ่บกาแฟไวน์แซ่บหลายทุกคนเอายกกันเลย The brown bread is good. Yeah. Okay. Time to drink coffee. Coffee time. เสียดายอาหารเหลือกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย Broccoli ป่า I think I take home just bought it one way. I get the container. I'm not gonna let go. Take coffee time. เรียกพี่น้องเอ้ยจอกที่2เลยเด้อcannot wait to go drink Laos coffee หาเมืองลาวกินดื่ม Laos coffee ลาวกาแฟอันนี้อเมริกันกาแฟThat's supposed to be the best one. Okay, what's the damage? 148 USA พี่น้องเอ๋ย148กับ71เซนประมาณว้าวประมาณalmost 2 million กิบalmost 2 million gift. 2 million gift. You know how they live, like people live like over there 1 month. Loi 2 million, 102 million. This is like a million and a half right here. 1 million and a half Lao gift. Alright, thumbs up. ยกตำจอกตำแก้วยกเค้กคอฟฟี่ You can take home this one. Okay. Can I get the box? Yes. 2 gift cards and the remainder on